Rais wa Kenya William Ruto nakinyite kanisene ya AIPCA Kithaku kiri ongwana aria kurua mauta ya matheru ya kanisa iu, mambura ya ukari na Kenya na Amiru Kathumba. Rais akiaria, nekirite Amiru wira nebo kuthiria wagagia na bwamba bwa ndithia menkene ya Miru, no Rwanda rwembe na Tiania. Gavana Mutuma nawe akiaria, nethirite akiuga barabara iria berirwe ni rais amwe na mawirana yangi ni yambiritie kuingwa. Rais akiuga kiumia kii ni barekeretie bilioni 1.9 kurikia waka barabara iria ikwami kauntine ya Miru. Mutugi Kare na riboti ii. Narua kiathone ya kanisa cia AIPCA kia kutharima maguta ja matheru ja mwaka jwa 2025 gwita mwaka jwa 2026, kiria kiuthithikite kanisene ya AIPCA Saint Nicholas Kithaku, nikio uri na atongeria kathumba ba gisiasa, ba MCAs ba mbunge ya Miru, abunge, PS na mawaziri, ngavana, munini wa rais na kinya Rais William Ruto, aria ni bakai baerwe kanya ga kwaria. Na akiaria ngavana wa Miru Mutuma Ntwethingia, ethira akiorota thina iria ithirite ikira Miru miankene ya Isiolo, akiuga niete ntabariko na no witite na mbere gutema ntame, akiuria rais abetikiria baje rungu, bajukie itagaria njarene cia uria guikaria, untu buria nandi rais augite agategera, na akiromba ngavana Ntwethingia bakajukia rungu. Nitakuomba ruhusa kama ngavana wa Meru, tutengeneze marungu, tupitie hapa. Nipe tu ruhusa. Unajua Wameru si waoga. Katwethaira tubugai, hatukuangi waoga baba. Nakusihi gavana, please, msitengeneze marungu. Hiyo kazi uniwachie. Nandi ngavana Ntwethingia aruria Rais Ruto kurita watho bumwe aki na Miru ithire ikiora, aria Rais Ruto augite ni untu ni barwite na thina iji ya ukaria mirigene mwanya kiri mwongo jwa Kenya, kinya ya Miru itibarema bari na munini wawe Kithure Kindiki. Ile dawa ilitumika Boni Enclave na North Eastern, maneno ya Al-Shabaab, hiyo dawa itatumika hapa na tutaondoa hii shida ya watu wa Meru kupata shida za kiusalama. Your Excellency, ni jambo moja tu inatakiwa kwako, amri moja, na Meru tupone. Tumeongea na your deputy this morning, akatuambia solution ya hiyo Northern Grazing Zone ni conservancy. Amenipa appointment on Tuesday na viongozi wetu, twende tuone vile tutafanya. Hii yenu ya Meru pia nitaishughulikia, na my deputy atawaeleza vile tutasongesha hiyo mambo. Kingi Rais Ruto naugite narikene bwega gutirimana na atongeria ba Meru, na akabeta mweri jwa itano kenda bagakara nthi baririe witi na mbere bwa kaunti iji. Na ngavana Ntwethingia nagwetete mirandi imwe niambiritie kuritwa kuuma riria Ruto eriga kwija Meru, na Ruto akiuga narekeretie kigina ciringi bilioni 1.2 kegie barabara cia kaunti iji. Zile barabara zote uliacha ukisema zitatengenezwa kuanzia Keria mpaka kule Igembe North, area inaitwa Ndomoru, barabara zote ameniambia kuna zote, ma engineers wameripoti kazini. Wiki ijayo anakuja Meru pamoja na maafisa wako wa Ministry of Health, wakuje watembee hospitali yetu, na pia the same department, Ministry of Defence, waende kwa stadium ya Maua, waangalie ni kazi gani imebaki, ndio mambo iendelee kama ulivyoamrisha. Stadium yetu hapa, Kinoru Stadium, imetengenezwa kwa miaka 7. Tunaomba uturudishie hiyo stadium ikiwa vile iko, kwa sababu tumengoja iwe completed na yule contractor aliwekwa pale haifiki mwisho. Wacha irudi kwa Meru County Government tuitumie. Ukitupanga kwa hii budget yenye tunaingia ya mwaka ujao, tutakurudishia utumalizie. This week tumerelease 1.2 billion ya Meru ya wale contractors wenu wa barabara. Nimesema tutachukua jukumu la kuinua Ile hospitali yenu ya Meru pale referral iko chini, tunataka tuinue iwe a proper, and I have told the necessary people to come and do the inspection so that we know what to do. And all the other things ni vile tulikubaliana wakati nilikuwa hapa. Muthiene, Rais Ruto naugite no etite na mbere kureta antu bonthe amwe kiri thirikari yawe, kinya baria bari ome aruga ari bareta ndene, na aru akiuga na kunyuithagia muma bamwe bao, baria ni PSs na mawaziri barakurukirwe ni mbunge nene, na ndikia gutega ni kwona kethira akarikana na bairi ba Meru, baria bari mawaziri ba urimi ba kabere, Peter Gatirau Munya na Mithika Linturi, kiri thirikari yawe ta uria ejanire wirane kiri ndiunga yawe nthiru aja Meru. Nilisema juzi nikiwa hapa Meru, serikali ya Kenya ni pana. Sio lazima mtu mmoja aondoke ndio mwingine apate nafasi. Hapana. Sote tunaweza kupata nafasi kwa hii serikali. Naona kila mtu sasa ako hapo ndani. Tuongee tukiwa hapo, maneno namna hiyo, namna hiyo. Kenya isonge mbele. Kuma Kithaku gicigo mbunge kia Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.